Taangersitaa toqqorterlugit katersugaanikut uumaqqittara. Aasiaat suliarisarpakka. Ilinniarnikuuvunga datateknikeritut. Ukiut tallimat ilinniarpunga Aalborgimi. Taava ilinniarnera atatillugu Nuummut praktikkeriarpunga. Ukiut tallimat. Taava naammasseriarakku, ilinniarnera ilaa Nuummut nuuppunga, taava Nuummi sulilerpunga. Taava kisianni ilaqutakka Danmarkimiikkamik, Aalborgimiillutik. Taava anaanaga utoqqaliartuaarluni. Taava maqaasilerakkit Danmarkimuutiinnarpunga. Ilissilu allamiillusi ornissinnaanasilu. Maqaasingamma anersaarutilimimmaga takorusullusi. Soorunami aamma kinaassutsip apeqqutaavoq. Aamma eqqissiivillunga inaarannguamik initaarsinnaagaluarpunga, kisianni piumasaqarama uanga meeraqassaguma inissaqassasut. Taava illutaarpunga nunaannarmi. Taava tassa oorarsiarluarpunga. Aamma oorarsiukka naammakkaluarput arnaatiga aappara angerlarsimaannarnissaanut. Taakku naammakkaluarput. Kisianni taamaakkaluartoq asuli atunngilarput ooriuterput. Tassa eqqarsarpugut, illoq siunissami akigisinnaassavarput, taava illoq tigugatsigu suliassaagami, taava suliarerujoorparput iigat natit tamakku. Taava immaqa siunissami utoqqanngoritta, meerarput allamut nooriarpata, illoq akigeriarlugu immaqa Kalaallit Nunaannut utertugut. Imaassinnaavorluunniit attartortillugu allanut Kalaallit Nunaannut utertugut. Tassa taama eqqarsarpugut. Aamma Kalaallit Nunaat tassa maqaasigatsigu aamma ikiuutaarusukkatta, Kalaallit Nunaat siuarsarusullugu. Taava taamaallaat aporfigigatsigu ilaqutarput qaninnissaa maani Danmarkimi. Tassa pilluarnaqaaq, toqqissisimanaqaaq. Soorunami aamma meeraagallaratta atugarliilaarnikuuvugut. Immaqa tamakku aqqusaarnikuuriaratsigu uagut aalajangernikuuvugut meeraalluta taamaakkusunnata. Imigassat taava ikiaroornartut tamakku qanillerusunnagit. Kisianni aamma aappaatigut soorlu peroriartinnitsinni ima tamakku ilagisaratsigit kalaallit aamma atugarliortut. Ajattorneq ajorpakka. Suli kammaqarpunga ikiaroorujuttartut imerujuttut. Taava kisianni oqarfiginartarpakka. Uanga tamakkutorusunngilanga. Kisianni kammagivakka suli. Taava taamaallunga. Kisianni qanillerusunngilakka imaat. Nammineq imerujuttunngorusunngilanga, taava ikiaroorujuttunngorusunngilanga aamma. Immaqa taakku aqqusaarnikuugakkit meeraallunga tamakku nuannarinnginnakkit. Meeraallunga aalajangernikuuvunga tassa uanga inuunera allaassasoq. Pilluarnaqaaq. Tassa siorna Aarhusimi najugaqaratta. Inupparujussuuvoq illoqarfissuarmi. Taava inuit tamarmik ulapippiaannavissut. Ineriaasia taamaasinnikoq suna tamarmi ulapinnartoq. Taava nunaannarmukarluni iluaqaaq nunami pilluni. Illoqarfeerakassat immaqa inuit qassit hunnorujuusimassanerput. Taava inuup naapikkaani ilassisut. Taava pisiniaraanni pisiniartitsisut ilassisut. Ja, ila. Taava soorlu imaaternarluni. Kalaallit Nunaannut eqqaanarluni. Soorlu Kalaallit Nunaanni pisuttuaraangatta inuit allat naapikkaangatsigit ilassisarparput. Taava Danmarkimi allaanerugami. Kisianni nunaamukarluni inuit taamaappoq aamma. Inissiarnartorujussuupput tamarmik. Aalborgimiikkama uanga anaanaga qatanngutikkalu. Taava Christina aappama ilaqutariit Skivemiikkami 45 minutter samunga. Taava qanikkusullugit maanga nunaannarmut nuuppugut. Taava uanga ilaqutakka qanipput, aamma Christina ilaqutaa qanipput. Taava Christina anaana aamma Aarhusimiikkami. Aamma taava qeqqapajaani inissikkatta Aalborgi, Skive, Aarhus. Taava qeqqani illumut illumut nassaasugut maani immaqa. Taava ujarlerluta internettikkut ima. Pisiassanik illuni. Nassaarama uanga. Arnaatinnut nassillugu. Immaqa una pilerigiinnarpoq, immaqa takusinnaasarpoq. Christina takuinnanngilaq oqarpoq. Tassa weekendimi alakkassavarput ingerlaannaq. Taava imaat. Naapipparput ima akiginiaasoq illuni. Immaqa inuusoriaratta taava immaqa kalaaleeriaratta. Ilimaginngivilluta immaqa pisiarissagipput. Soqutigerpassuuvinnata illu takutippaa nunalu. Taava Christinalu uanga ingerlaannaq aalajangerpugut taanna pigerusullugu. Tassa sinnassaata silanarissaata pisuttuariortarpugut maani. Taava ilaanni naammattoortarparput ilaanni imaattoq. Tuttuusat. Taava aamma grævling. Maani najugaqarput. Taava ilaanni tupalluta imaattortarpoq ugguuna nuerasaartut pangalilluta qimaasut. Nammineq tupatsittarpugut. 172 kvadratmeter. Qaliaqarpoq kisianni suli suliarineqanngitsoq. Taava dobbeltinngorsinnaavoq. 90-imi sanaavoq. Uangattuli inuusutsigivoq. Uanga aamma 90-imi inunngorama. Taava illorpuli utoqqaaqatigiippugut. Pisiarigatsigit suliassaangaatsialaarpoq. Iika natillu tamarmik suliarerujoorparput. Taava massakkut ineeqqat marluk amigaatiginerparput. Arnarput ineerassaaq taava uanga ineera imaattoq nipilersuusiorfissaq. Eqqissivilluta suliarerujoorparput tassa tuaviissuteqarnata. Aamma nuunuara inunngoriarmat suliarput annikilliimipput, piffissaq atornerugatsigit ernutsinni massakkut. Taava radiomi tusaarisaaratsigu Bob Marley, Marley taaneqarpaluttoq. Taava aappara aperillugu: Uffa Marley? Taava ingerlaannaq akuerigami. Taava Marley-nngorpoq. Bob Marley-minngaanniit. Taava paasiniarlugu aamma nunaannarmiikkatta najugaqarfitsinni illorput. Illorput inissisimaffigaami Narsaannarmi. Taava nunaatillit akornanniilluta. Taava Marley qanoq isumaqarnersoq misissorlugu internettikkut, tuluit atorigami Marley. Taava paasiniarlugu sunaaffa isumaqartoq angut najugaqartoq Narsaaminermi immaqaluunniit nunaateqartoq akornanni. Illorput inissisimaffia. Tassa aalajangerparput tamateqassasoq. Tassa ernerput aneerittarakku silaannarissarlugu. Isersimaannarnik eqiagisarami. Tassa aamma pisariaqartittarami silaannarissamik anilluta. Aamma uagut inersimasut taamaattussaagaluarpugut ulluinnarni. Kisianni sulisivinnanngornikuugatta tamatta immaqa ullaaq iteritta, suliffitsinni iseritta, isersimagit, isersimagit, isersimagitta, soraaritta, angerlaritta, isersimagit, isersimagit. Taamaasinnikuugatta immaqa. Kisianni nunami pinikuulluni iluaqaaq anisariaannaalluni silaannarissumik. Taava ullaaq pineq tamaasa una aneerittarpara. 12-imi Mexicomi arsaq unammiartarpugut. Nuanneqaaq taanna aamma. Ajoraluartumik taakku kalaallit arsaqatikka ilaanngitsoorput. Tassa taakku ikiaroortarneq tamakku qaanginngitsooramik taamanikkut immaqa. Taamaatillugit ilaanngitsoorput. Uanga taava kisimi kalaalertaallunga Mexicomukarpugut. Taamanikkut eqqaamavara uanga paraileratta imaattoq. Kammalaatima tuninikuugamik kalaallit imaatiat. Trøjat. Taava kalaallit affalasiat uaniittoq. Taanna atorlugu imaattorpugut. Taava fjernsyn takutileramiuk sungiusaasoq apereqqaarlugu. Una ajunngilaq aterik kalaallit nunaat affalasaat una atasoq. Ajorinngilaa. Taava ilakkat tamarmik qallunaamik imaattoqarput. Affalasoq. Affalasoqarput. Taava kalaallit affalasiat atorlugu imaattoq. Takutippaatigut. Al equipo que viste playera roja y sol blanco, el haber estado arriba en este partido cuando estamos cumpliendo ya 6 minutos de juego. 2012-imiisoraara, 11-imi aallartippunga, najugaqanngitsoq arsaattartut qallunaat. Taava Aalborgimi najugaqarlunga oqarpugut, sungiusariaqarniaruk uku landsholdit takuniassavaat arsaqataasut. Taava kalaalerpakuluulluta arsariarpugut. Taava arsariaratta, takutitseriaratta, oqarfigineqarpunga illit ilaasuutit, taava kalaallit marluk ilanngupput, Biniam atilik, taavalu aappaa qamma kiisa atiappuigarpara. René atilik, taava uanga ilannguppugut taakku kalaallit imaattoq. Arsaattartut qallunaat najugaqanngitsut imaluunniit atigarliortut. Taakkununnga ilanngupput. De la gente que se encuentra en las tribunas de este escenario, la cancha número 3, es la Homeless World Cup Ciudad de México 2012, que ha sido todo un éxito gracias a todos los que nos han seguido en este magno evento, ya sea con su presencia física en el Zócalo capitalino o a través de la señal de Uno TV. Nuevamente el conjunto danés ahí recuperando la posesión de la pelota. Taava kisianni taamanikkut ilinniarlunga aallartereerama imaattoq HF-imi. Gymnasia, inersimasuni gymnasia. Taava taakku atuarlunga aallartereerlunga pingasunngornikkut arsariartartussaagatta Københavnimi. Taava uagut Aalborgimi najugaqarluta. Taava oqarama immaqa ilaasinnaannginnama atuartartussaagama. Taava atuarfiga allaffigivaat. Aali ilaasinnaavoq arsariartarluni pingasunngornikkut fredagsooq. Taava qujanartumik atuarfipput imaattoq, oqarama imaattoq, iluaqutigisinnaasagit immaqa timersortarlunga. Tassa akuerivaanga. Taava fredagerpunga pingasunngornikkut arsariarlunga ulluinnaq Aalborgiminngaanniit timmisartorluta Københavnimut. Arsaratta sungiusaratta sungiusaratta unnuk angerlaqqissuugut timmisartorluta aamma. Tassa nuann' soorlu misiginarluni imaattoq. Arsaattartorsuaq taamatut paja. Nuanneqaaq taamani. Vámonos ahora con este partido en la rama varonil, Dinamarca en contra de Estados Unidos. Estados Unidos con playera roja, short azul y calcetas en azul. Dinamarca, playera blanca, short rojo y calcetas blancas. A poner en circulación el balón. Espera que regresen los jugadores de Dinamarca. Ahora tenemos en la cancha el número 5, Semsen. Ya se pone en movimiento el balón. Segundo tiempo que arranca. Tassa apeqqutaasarpoq kikkut sullinnerlugit. Qarasaasiami sulineq iluaqutigigami suminngaanniit sulisinnaalluni. Taava ilaanni angerlarsimaannarlunga sulisarpunga. Taava computer ikikkukku, telefon piareerikku, arlaat sianerteqarpat una computersystem immaqaluunniit una ajorpoq, attavigisinnaanngilarput, taava computer ikiinnarlugu ikiorsinnaasarpakka. Taava ilinniagaq tassa qarasaasiat tungaatigut taava nittartakkat aqqutaat tamakku suliarisarakkit, piumaneqartorujussuuvoq taanna ilinniagaq. Taava sumiluunniit suliffitaarsinnaalluni. Nunaat orpiit tikillugit. Taava unakku tikillugu aamma. Ja. Tassa manna pivoq. Soqarpa? Massakkut soqanngilaq, naaputta nersussuataa tassaniitittarpaat ilaanni. Ja. Akililaarluta. Taava kisianni eqqarsaatigivarput imaat siunissami savaatitaassalluta. Taava nerisassatsinnut peqarujoorluta. Kisianni ungalua suliassaagami, suliassarujussuugami. Taakku isumageqqaarlugit sava immaqa pisarimaarpugut. Sava erseqqinartarami qimaasarami. Taanna erseqqinarnissaa makku suliareqqaarlugit ungalua taava pisarimaarpugut. Panertorujussuuvoq, siallerpiarnikuunngilaq. Taama ukiaq kissalaaqaaq aamma. December naallugu ukiaq pianeerpoq. Soorlu eqqaamagit decembarimi 10-15 gradersoorlugu. Taava qannilaarparput kisianni iluamik apinani. Taava upernaaq manna panertorujussuuvoq. Assigiinneq ukiut kingulliit masattorujussuuvoq, ukiut naallugu sialleriarami. Taava ukiut manna panerneqarpasilerpoq ilimanarpoq. Naatitat ingerlallualeriarpata akigisinnaanngorutsigit immaqa atsissagaluarparput imaat. Pisiniarfeerarput immaqa atsissagaluarparput Grønthandlerne. Eqqissivillit tamakku suliarisarpakka imaat. Qasuersassagaangama. Aamma immaqa siulitta malillugu imaat. Nammineq nerisassanik aallersinnaaneq tamakkuninnga soqutigisaqarama. Anaanaga taava ataatagala aamma soqutigisorujussuugamik nunarput. Taava nunami pinngortitaq assigiinngitsunik nerisassanik nukinnik aallerfigisinnaanissaa. Taava immaqa taakku maleriarakkit soqutigivakka tamakku suliarinissaat. Aamma oqarpassuit sipaarsinnaagatsigit namminersorluta nerisassatsinnut naatitsisinnaagatta. Tamakkorpassuit assigiinngitsut siulitsinninngaanniit katakkiartuaaratsigit uanga taanna erligigaluarakku nammineersinnaaneq, nammineq uummatissinnaaneq tamakku. Ullutsinni soorlu pisiniarfiit kisimik aqqutigillugu nerisassatsinnut aallertaratta. Taanna taanna nuannarinnginnakku. Aamma aajuku citronmelisse. Arlaat nerisasseeraangat atortarparput citronersunnikkami. Taava uku brandnægle, taava uku citronmelisse. Atorlugit imaattoq tiilisuunga. Tii mamarsaatiginniassagatsigit ukua. Brændenælder taava citronmelisse. Kalaallisut qanoq ateqarnersoq nalugakku. Kisianni attorlugit uunarpoq. Kisianni uanga sungiukkiartuaarakkit. Qanga pinnguarisarakkit. Nalunnginnakku timitta sungiutsitsissaagaa naggataatigut. Taava nammineq uuteqattaarlunga. Taava massakkut uuttarnera annikilliartuaarpoq. Attoraangakkit.